tabo ke hacker rok ni naikol mungo kwlaijak 300 gramin tei co-operative bank kok siljamung software habai tongkha ransomware aboni bagai tabo bank of hanye lukurok ni UPI payment jotono muthagai tonakha aboni bagai online tei rang transfer khlaimania angai tongkha bank of hanye lukurok wansukmung ransomware choprobmani bagai bank o lukurok je rang tonimani aborok jotono hacker rok ni yago thangai painai phiya pati mungna tei Reserve Bank of India ni bkhak tei mungsabo sayako saimanka gramin tei co-operative bank ko shep rwoi CH technology ni mungi kaisa motha borok ni software hacker hap kahne kokwtma ni bising tei saimanka phiya apati mungna tei mungsabano salia Reserve Bank of India phiya je borok rok UPI ni bkhak tei rang transfer no tei naikolo a naikol nai Payment Corporation of India eba NPCI ni bkhak tei kaisa notice rekha a notice tongo NPCI ni rang transfer sep ni simi tabuk ni bagai EH technology no norei tonika aboni bagai je bank ni lukurok EH technology use khlaio borok simi UPI payment khlaiman glak bureau report kokkhorang।